Anginnya enak ya. Ini bukan angin biasa. Awannya lari cepat banget, Sebentar juga reda. tapi anginnya makin kenceng, Ronzi. Rons, jangan di sini. Ini paling gede. Jauh dari pohon? Iya, di sini lebih aman. Kalau tadi di sana, Iya, kita pilih yang benar. anginnya kayaknya turun. Tunggu, aman itu bukan cepat. Masih ada dahan jatuh. Makanya pelan. Cek dulu. Kalau angin kencang, Jauh dari pohon, cari tempat rendah. cepat itu refleks. Aman itu berpikir.